Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat-sahabat seiman. Pada video kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara syaitan mencuri iman kita umat muslim. Di dalam sebuah khabar dijelaskan bahawa syaitan, semoga melaknat oleh Allah kepadanya, akan datang pada orang dalam kondisi sakratul maut. Dia duduk di sekitar kepala seorang hamba lalu berkata kepadanya, "Tinggalkan agama Islam ini dan katakan bahawa Tuhan ada dua, sehingga kamu bisa selamat dari kesengsaraan." Ketika perkara itu sedemikian rupa, ada kekhawatiran yang berat dan ketakutan yang besar, maka siapkanlah diri kita dengan menangis tadarruk, merendahkan diri kepada Allah dan menghidupkan malam dengan memperbanyak rukuk dan sujud sehingga kita bisa selamat dari siksaan Allah yang Maha Agung. Imam Abu Hanifah pernah ditanya, "Dosa apa yang lebih dikhawatirkan bisa merampas iman?" Beliau menjawab, "Meninggalkan syukur terhadap iman, meninggalkan kekhawatiran terhadap khatimah waktu akhir daripada hidup, dan menganiaya seorang hamba. Karena sesungguhnya seseorang yang di dalam hatinya terdapat 3 macam perkara ini, maka secara umumnya dia akan keluar dari dunia dalam keadaan kafir, kecuali orang-orang yang mendapat keberuntungan daripada Allah." Dikatakan dalam riwayat lain bahawa keadaan yang paling menyengsarakan mayit adalah keadaan haus dan terbakarnya hati. Pada waktu itu syaitan akan berusaha mendapatkan kesempatan untuk melepas iman seseorang mukmin karena beratnya rasa haus dan pada waktu itu syaitan akan datang di sekitar kepalanya bersama dengan wadah berisi air. Dia akan menggerak-gerakkan wadah tersebut kepadanya. Lalu orang mukmin itu berkata, "Berikanlah aku air." Dia tidak mengerti bahawa dia orang yang membawa air adalah syaitan. Lalu syaitan pun berkata kepadanya, "Katakan tidak ada Tuhan yang menciptakan alam semesta sehingga aku akan memberimu air." Jika dia termasuk orang yang beruntung maka dia tidak akan menjawabnya. Kemudian syaitan datang di tempat kedua telapak kakinya dan menggerak-gerakkan wadah itu padanya. Lalu orang mukmin itu berkata, "Berikan aku air." Lalu syaitan pun berkata, "Katakan, aku telah mendustakan Rasulullah sehingga aku akan memberimu air." Maka barang siapa yang mendapati celaka, maka dia akan menjawab perkataan itu karena dia tidak tahan terhadap rasa hausnya. Lalu dia akan keluar dari dunia dalam keadaan kafir. Semoga Allah melindungi kita daripada hal itu. Dan barang siapa yang mendapati keberuntungan, maka dia tidak akan menjawab perkataan syaitan dan berfikir tentang apa yang ada di depannya. Sebagaimana dikisahkan bahawa sesungguhnya Abu Zakaria Az-Zahid, ketika datang waktu wafat pada beliau, datanglah teman beliau sedangkan beliau dalam keadaan sakratul maut. Teman Abu Zakaria Az-Zahid pun menelkin beliau dengan membaca kalimah thayyibah, iaitu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu beliau berpaling darinya. Teman beliau pun menalkin kedua kalinya. Lalu beliau pun berpaling darinya. Dan teman beliau pun menalkin untuk ketiga kalinya. Lalu beliau berkata, "Aku tidak akan mengucapkan itu." Lalu beliau pun tak sadarkan diri di depan teman beliau. Ketika Abu Zakaria Az-Zahid sadarkan diri setelah sesaat dan menemui keringanan sedikit rasa nyaman, maka beliau pun membuka kedua matanya. Lalu berkata kepada mereka, "Apakah kalian berkata sesuatu kepadaku?" Mereka pun menjawab, "Iya, kami menalkin kepadamu syahadat sebanyak 3 kali. Namun kamu berpaling 2 kali dan mengatakan, pada syahadat ketiga, aku tidak akan mengatakan itu." Lalu Abu Zakaria Az-Zahid berkata, "Iblis telah datang kepadaku dan membawa sebuah wadah berisi air bersamanya. Dia berdiri di sebelah kananku dan menggerak-gerakkan wadah itu. Lalu dia berkata kepadaku, 'Apakah kamu membutuhkan air?' Aku menjawab, 'Iya.' Iblis pun berkata, 'Katakan bahawa Isa adalah putra Allah.' Lalu aku berpaling darinya. Kemudian dia datang kepadaku dari arah kaki. Lalu dia mengatakan seperti itu kepadaku pada ketiga kalinya. Dia berkata, 'Katakan bahawa tidak ada Tuhan.' Aku pun berkata, 'Aku tidak akan mengatakan itu.' Lalu dia membuang wadah itu ke bumi dan berpaling pergi. Maka sesungguhnya aku menolak kepada iblis, bukan kepada kalian. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya Allah." Berdasarkan hadis ini telah diriwayatkan dari Mansur bin Amr berkata, "Ketika telah dekat kematian seseorang hamba, maka keadaannya terbagi atas 5 perkara, yaitu harta untuk para ahli waris,
ruh untuk malaikat maut, daging untuk belatung, tulang untuk tanah, kebaikan untuk para musuhnya, dan syaitan untuk merampas iman. Kemudian Mansur bin Ammar berkata, jika ahli waris pergi dengan membawa harta maka boleh saja. Jika malaikat maut pergi dengan membawa ruh maka boleh saja. Jika belatung pergi dengan memakan daging maka boleh saja. Jika para musuhnya pergi dengan membawa kebaikan-kebaikan maka boleh saja. Andai syaitan tidak pergi dengan membawa iman ketika kematian. Karena sesungguhnya hilangnya iman adalah berpisah dari agama. Sesungguhnya berpisahnya ruh daripada jasad bukanlah berpisah dari Tuhan. Sesungguhnya kematian adalah perpisahan yang tiada seorang pun yang mengetahui sesudahnya dan seberapa ruginya.